scripsit eporediae ante diem octavum calendas junias, anno ab urba condita septingentesimo undecimo. Decimus Brutus salutem dicit Marco Ciceroni. Nos hi qualemus recte, et quo melius valeamus operam dabimus. Lepidus commode nobi sentir videtur. Omni timore deposito debemus libere rei publicae consulere. Quod si omnia essent aliena, tamen tribus tantis exercitibus propriis rei publicae valentibus, magnu animum abere debebas, quae et semper abuisti, et nunc fortuna adiuvante, augere potes. Quae tibi superioribus litteris mea manuscripsi, terrendi tui causa homines locuntur. Si frenum morderis, peream si te omnes, quod sunt, con antem loqui ferre poterunt. Ego tibi ut antea scripsi, dum mihi a te litterae veniant, in Italia morabor. Ante diem octavum calendas junias eporedia. Scripsit Romae ante diem octavum idus junias, anno ab urba condita septingentesimo undecimo. Marcus Cicero salutem dicit decimo Bruto, imperatori consuli designato. Narro tibi, antea subira scebar brevitati tuarum litterarum, nunc mihi loquax esse videor, te igitur imitabor. Quam multa, quam paucis, te recte valere, operamque dare ut cotidie melius. Lepidum commode sentire, tribus exercitibus quiduis nos oportere confidere. Si timidus esse, tamen ista epistula mi omnem metum abstersisses, sed ut mones frenum mordi. Etenim, qui te incluso, omnem spem aburim in te, quid nunc putas? Oh, cupio iam vigiliam meam, Brute, tibi tradere, sed ita ut ne desim constantiae meae. Quod scribis in Italia te moraturum, dum tibi litterae meae veniant, si per ostem licet, non erraris, multa enim Romae. Sin adventu tuo bellum confici potest, nihil sit antiquius. Pecunia expeditissima, quae erat, tibi decretast. Habes amantissimum servium, nos non desumus. Ante diem octavum idus junias. Scripsit Romae ante diem decimum quartum calendas quintiles, anno ab urba condita septingentesimo undecimo. Marcus Cicero salutem dicit decimo Bruto. Expectanti mihi tuas cotidie litteras, lupus noster subito denuntiavit ut ad te scriverem sicquid velle. Ego autem, et sicquid scriverem non habebam, acta enim ad te mitti scievam, innanem autem sermonem litterarum tibi niucundum esse audievam, nihil tamen scribere non levam, brevitatem secutusum te magistro. Scito igitur in te et in collega spem omnem esse. De Bruto autem nihil aducerti, quam ego, quam ad modum praecipis, privatis litteris ad bellum commune vocare, non desino, qui utinam iad esset. Intestinum urbis malum, quod est non mediocre, minus timeremus. Sed quid ago? Non imitor laconis montum, altra iam pagella procedit. Vincet vale. Ante diem decimum quartum calendas quintiles. Scripsit in castris in itinere colaronem, ante diem tertium nonas junias, anno ab urba condita septingentesimo undecimo. Decimus Brutus salutem dicit Marco Ciceroni. Maximo meo dolore, hoc solacio utor, quod intelligunt homines non sine causa me timuisse istaque acciderunt. De librent utrum traiciant legiones ex Africa necne et ex Sardinia, et Brutum accersant necne, et mihi stipendium dent ante cernant. Ad senatum litteras misi, crede mihi, nisi ista omnia fiunt quad modum scribo, magnum nos omnis adituros periculum. Rogo te, videte quibus hominibus negotium detis, qui ad me legiones adducant.
et fide opus est et claritate. Ante diem tertium nonas junias ex castris.